gini kan ngepane. Bagus nih guys, siapa yang punya? Juga tahu sih. Wes. Juga ini buat datang kita sendiri guys, ini buatan sendiri. Enggak ada. Ini ada tulisannya. Bagus tuh. Ini apa ya? Ini ada bikin sendiri kan bagus. Ada yang aku juga tuh. Mari kita akan buka ini ya, bareng-bareng ya kita buka. Ini ada nih. Ada apa ya? Ayo lihat di sini. Aku dapat. Ayo sini. Bentar. Gapsin. Aku mendapatkan cincin. Ini loh, ini. Cincinnya pas banget. Kertas. Dan aku juga dapat ini cincinan. Wah, ada. Oke. Ini aku juga. Ini ada pas kan bagus sekali. Apa itu? Oh iya, ini ada tulisan buat cincin. Jadi, ayo. Jangan lupa di subscribe. And jangan lupa di like juga. Like juga.